ดึกดำบรรพ์ ua thaum ub tsev Yiv Pum, style tsev Yiv Pum. Lawv ua cov ntawd yog tsis no yog tsis zoo qaib thiab tab sis yog ib co วัฒนธรรม ces ib yam nkaus peb Hmoob li hab na. Kuj muaj tuam ncuav, muaj noj ncuav, muaj dlaab ncuav, muaj dlauj ncuav li peb Hmoob hab na. Tuaj txog ntawd, tuaj saib Yiv Pum cov tsev qub qub puag thaum ub na. No yog cov xab mais puag thaum ub Yiv Pum tseem ua tswv rog, tseem muaj pob thaiv cov pob zeb no kom txhob muaj tuab neeg tuaj tua lawv yug na. Nyob zoo, qhia neb no mas ua guide me ntsis saib. Los peb tuaj saib lawv lub tsev qub xab mais thaum ub, xab mais ดึกดำบรรพ์ ua thaum ub tsev Yiv Pum, style tsev Yiv Pum. Lawv ua cov ntawd yog tsis no yog tsis zoo qaib thiab tab sis yog ib co nyom. Lawv vov tuab heev yom. Lawv ua phwb tsi ne cas lawv keej dhau tas yom, dhau zoo nkauj tiag tiag thiab qhov tau ntxim qhov tiag tiag. Kam pheej tuab mus no mas xav tus thiaj tuaj tsoo tsis tawg na. Cov tsev mas lawv vov mas lawv tsis vov nyiaj nyiaj, lawv vov tuab tiag tiag yom. Vov tuab tuab thiab vov txawv peb cov tsev Hmoob yom. Zoo no tiag. Lawv puab haib tiag. Lawv thiaj no lawv puab xwb, lawv xov av puab, lawv puab zoo tas yom xab mais. Tib ntev ntev los no. Sab hauv tsev zoo zoo yom, sab nraud zoo phem phem, sab hauv tsev zoo zoo. Lub pheej tsev thaum ub na no na. Thaum ub ces tseem muaj cov pov khoo yom, ces lawv ua tsev haib mus no na. Xab mais npu has thiab lawv twb ua lawv cov tsev zoo nkauj no yom. Tos lawv kaub nab mus no na. Ub, yus tuaj saib lawv cov tsev zoo nkauj tas tas. Xav kom yus rov qab mus laib rov qab sab ntuj qub qab mus saib cov tsev. Ntawm no ces kuj muaj puab cov lus tib si, puab cov pab ua xaj coj lus thaij tso qha rau tej xeeb leej xeeb ntxwv na. Thaij coj lus ua video cas no ces cov tuaj mus tuaj saib yog puab tuaj noog. No ces puab paub tej pab ua xaj. Tus no yog tus muaj koob ntev zoo na. Kuj los kuj ua vaj ua tsev qhaib peb Hmoob los tsaws puv zoo li yog nqeeb tag puab puv tuab rau peb xwb na. Sau ntawv lug ces puab muaj tua ncuav li peb Hmoob na, ntawm no na. Saib no ces ob tug no puab qha vib thim tua ncuav ces zoo nkaus peb Hmoob. No ces tus dlauj ncuav na, tus dlauj ncuav. No ces lub dlaab ncuav na. Puab los kuj muaj วัฒนธรรม zoo nkaus li peb Hmoob hab na. Haib tas tas. วัฒนธรรม ces ib yam nkaus peb Hmoob li hab na. Kuj muaj tuam ncuav, muaj noj ncuav, muaj dlaab ncuav, muaj dlauj ncuav li peb Hmoob hab na. Puab ua caub xi vib caub phoo kheem nyob ces puab ua zoo tas tas lawm. Puab thaiv zoo tas tas. Puab ua lub vaj no zoo nkauj tiag tiag. Tseem muaj ob lub tsev saum no hab na. Ntses zoo tsis pom, ntses ya li os. Ob lub tsev no ces thaum ub yog muaj, yog caub khoo lub kheem nyob no ces thaum ub ua rog ces koj ua nyob lub kheem ces npog kuj yog koj ib lub teb chaws na. Ces yog kuj ua lub vaj zoo tas tas. Muaj cov tsev no nyob ntau. Lub phaj las xab vas no ua tau dlav hab zoo nkauj kawg nkaus na. Lub tsev no ces thaum Cov kheem no ces yog ua tej nyob pob saum lub pov roob no, tej thaum sab sab ces yog ua nyob saum no ntag na, raws sab xav na. Ces saib mus no tim yog lub Phab Las Xab Vas na, dlav hab yog Phab Las Xab Vas dlav hab. Zoo nkauj tag tag, Yiv Pooj cov zoo nkauj ces puab nyam ua lub, muaj ib lub pag dlej zoo zoo nkauj nyob rau huv yus lub Phab Las Xab Vas no yog, ces yus ntsia los hab cov dlej no mas ntshab hab zoo nkauj na. Ces yog lub tsev uas tav tuaj pob tim thaij tuaj txog ntua zoo no na. Ua tau zoo nkauj hab thej kawg na. Cov tsev zoo no ces yog cov muaj muaj nyaj xab mais tau ua, yog cov pov qhoo khiaj tej ntawd mas ho ua tau hab. Hauv no yog lawv ua phwj tsi ne? Cov ho ua tsis yog ua zaum ho ua zoo no yog ua phwj tsi? Ua txawv txawv no yom. Ces yog lub qhua ej, koj saib mus sab pem no ces muaj roob sab sab ces xab nus dlawb, saib mus no no ces saib mus rau tom nrog nroog na. No ces tawm rau nrog lub qhov rooj no na. Tawm rau nrog lub qhov rooj.